Президент будет участвовать в суде по делу о госизмене Виктора Януковича. Об этом Петр Порошенко заявил на церемонии открытия выставки, посвященной участникам революции достоинства. Он подчеркнул, что преступления против героев Небесной Сотни не имеют срока давности и преступники должны быть наказаны. А еще сказал, что разделяет недовольство общества темпами расследования и судебного процесса по преступлениям против участников Майдана. Ми маємо пройти процедурно складний шлях для того, щоб у вбивць потім не було жодних зачіпок в європейських судах. Наголошую, злочини Майдану не мають терміну давності, а злочинці, вони переступили ту грань, за якою настає прокляття. І те прокляття, говорячи словами Мирослава Поповича, сильніше, ніж суди, сильніше, ніж тюрма. І від нього ніде не заховаєшся.